Batuk alergi, batuk kering lebih dari 3 minggu. Hanya terjadi pada musim atau cuaca tertentu. Muncul lingkar hitam di bawah mata. Mata merah dan berair. Sakit kepala. Batuk biasa, terjadi dalam waktu singkat dan bisa sembuh kurang dari 2 minggu. Ada lendir atau dahak yang muncul. Kadang disertai tubuh menggigil, nyeri otot, dan demam lebih dari 38 derajat Celcius.